Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Ass-agi akken i twalam, mačči d la recette i wen-id-wwiɣ, ass-agi ḥwaǧeɣ-ken. D yiwet n tsedda i ssneɣ, d yemma-s i yuḍnen neɣ i ihelken, kul yiwen amek i yeqqar. Ad wen-id-ḍelbeɣ yiwet n lḥaǧa, dɛut-as-id s ccfa, ad d-tuɣal ar wexxam-is, ad d-tuɣal ar warraw-is. Xmut-iyi-d akk les commentaires, xmut-iyi-d irkelli ad tt-yecfu Rebbi. Leɛnaya-twen, leɛnaya-twen, d ayen kan akk i wen-id-ḍelbeɣ. I ad yecfu akk imuḍan, ncallah, ad sen-id-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. S nekkini s lǧiha-inu, ad m-id-iniɣ ad tt-yecfu Rebbi, ncallah, a taɛzizt. Ad tt-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir ar wexxam-is. Ncallah ad iqbel Rebbi ddeɛwat-nwen azekka d lǧemɛa, ncallah. Semḥut-iyi leɛnaya-twen. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen.